Okay. Me a ungil tutau el mer kau e Salvador, kau me a Kambes me a Bernadette, rechad er a media el ngar tiang. It's good to be back home. Me ungil me ng mo sebeched el ousbech er tia el techall e aki bai report a ikel tia el omeroled el mlo er a Malta. Me a uchei er a dolemolem e di omtechei er ngak me a rebluud me a Olkeriil. E sola e ki mo dousus er, me kid el rokui dousus er a Ibedul me a Reklai me a rebek el rubekul Belau. A Bilung me a Ebil Reklai me a Mechesil Belau me a rokui el chad er Belau el mo er ngii a techellir el orrenges er tiang me a lechub e te mo omes er ngii. Me a ungil tutau. A Malta e Salvador, a kot el kekerei el beluu er a European Union, kot el kekerei el member, population er ngii a ngar er a 400 me a derengel el telael. E ng di ng kmal merael el beluu le ng ngar er a 2 el million a tourist el mo er ngii. E beluu er a European Union. So a GDP er tir a ikel kora iteitel a beluu, kede blechoel el uasei a GDP er a beluu a ochotii a economy me a klungel a udoud el losuk er ngii a rechad. Me a Malta a kuk ngar er a 23 el telael a average a ta el chad. Of course, e kid a rechad er Belau a ngar er a 13 el telael me ng that's sei a difference. E sola e kmal betok a dirrek el kora ungil program er a tekoi er a tia kekerei el beluu me ng di ua kid el iliuekl er ngii a Mediterranean Sea. Betok a kora dirrek el ungil el desuub er a belurir. Di sel ta er a ngeltengeted er a el kuk dengodech er ngii er a compare er kid el mo Malta. A Malta a di tang e eru el buil el uchul er a betakull er ngii er a ta el rak. Me ng diak a lemir. Te ousbech aika el omult a daob el mo ralm e aikei kid a lolim, e melecholb e meruul a kelir. Ng di ng mekngit a chachir er ngii me ng te di ousbech el kuk e melatech e ralm a dellomel, ng di sel limelir a lomuus er ngii er a ikrel Belau, a ikrel a Malta el mong. Me ng sei kid a kuk ta er a kede kora mo melechesuar, sei kid a chad er Belau a kuk melim a fresh el ralm e tirke omult a daob el mo. Anyway, te mle host er tia kid el Our Oceans Conference, e ak mereng a sulir a rechad er a media kom mla pick up er ngii, e ouchais er a rechad er Belau me a rebek el chad. Tia el Oceans Conference a lebilchelii a beluu er a Merikel, se er a le Secretary John Kerry a mla er a State Department. Sola e mla mo bek el rak el ngar er ngii, e dirrek el kmal mla mo ungil techall el bek el beluu er a beluulechad a mo er ngii, e ocholt a ikel urungulir me a program er tir me a commitments er tir el kirel a osebecheklel me a omengetmeklel me a ikel program el ngii a mo uchul e ng tekoi er a ocean me a lechub e ng tekoi er a daob a mo sebechel el melemolem el di uaisei a ikel ngar er ngii el ngar er a chelsel a daob, ua a marine resources. Mo sustainable el kirir a rengeleked me a rengelekir a rengeleked er a ta er a klebesei. Tia kid a kmal moktek er tia el Ocean Conference. Me ng el char el rak e ng dirrek el kmal mle betok a mo soad el kirel a tekoi er a marine protected areas. E sel tiang a ikel program er a ua marine sanctuary, me a lechub a ua PAN, Protected Area Network, aika kid a soiseb er a chelsel a ua tia kid el cheldecheduch, me a uasei mekerang a bo dolengeseu a beluu el mengereomel a debir. Me ng el char el rak e Kambes, e ng mlo sebechel el tuobed a chelsel tia el conference, e a bek el beluu, a beluu me a kombalii me a ikel dedu el uaseng NGO, non-government organizations, aikei a di diul mer tia el conference. Le moktek er ngii el conference a se kede mekerang e partner. Kede mekerang e mo siik a chad el dekaingeseu, beluu me a beluu el klaingeseu, a lechub e ng beluu me a kombalii el klaingeseu, a lechub e ng di el chad el non-profit organization el ngar er ngii a ungil program er tir el olengeseu, aikei kid el tekoi er a daob. Kede ua de kora mo er sei kid e otobed a program er kid, me a moktek, e sei a klou el moktek er tia el conference. So, at the end of the day, e ng mlo sebechel ngar er ngii a 45 million el udoud er a Merikel, 45 million US dollars, el ua el kuk blo el tobed el ngeso er a European Union, el mei er a Pacific Islands countries, el di mukl er ngii Belau. Sei kid er chelechang a mo kuk ngerechelel a rechedad me a kabelment er Belau, el kuk mo submit me a lechub e kede dasa a proposal er kid el mo er tia kid el fund, el uasei ng mekerang a kuk bo dousbech el mesebechakl e mengeluolu, e support a tekoi er a omenged me a tekoi er a ecotourism, me a tekoi er a climate change er a beluu er Belau. Dirrek el ua el soad el ouchais el uasei ng dirrek el European Union a mlo omeketeklii a commitment er ngii el olengeseu er Belau er a ta el miliol, 1 million euro. Tia kmal di mei er a bebet er Belau el kirel a ua El Niño, me a tekoi er a kemtimt, me a tekoi er a drought. Sei kid el kuk olengeseu er Belau er a sei ngera kede sebeched el kuk mo oba tia el udoud, e ousbech er ngii me ng mo, kede mo kora selbechakl, me a lechub e kede mo kldmokl el kirel ua ika kid el tekoi er a drought. Dirrek el kede mla er sei Salvador, e ng a Paul Allen a omedengelii el merau el chad e mla ta el lemei er Belau el ngar er a yacht er ngii. E ngka el owner super, owner Microsoft, e owner aika el professional basketball teams me a football teams. Anyway, I guess e ng tia el omerolel el mla mei er Belau me ng dirrek el kmal melechesuar a klebekelel Belau. Ng di ngkang, ngka el rubak a mla otobed a ududel a kombalii er ngii el mengetmokl er a program er a lousbech a satellite. Tia el program a ua di el a satellite a di nguu a siasing er a bebul a beluu me a cherrengelel a debel. Me ng mo sebeched el ua ikid el ngar er Belau e mengkar er a debed, e kmal klou a dongkar er ngii, ng sebeched el ousbech er a uaisei kid el satellite imaging system. El mo medengei el kmo sei kid a diak el ngar er a tela el degrees er a debel Belau, e ng sebechel a patrol boat er Belau el di melemalt el mo er sel basio. Me ng kede mo avoid aika el uasei kede patrol di merekmo de betik er a ngerang e kede. Tia el program a ua el ketengel a loltaut er ngii, e a Belau a ua bo el kot el beluu el mo apply er ngii tia kid el system. Me ng ua di el ta el mei er Belau, ng di te mo showcase er a otutel tia kid el system el dousbech er a satellite e melai a cheklel a debel Belau, e ouchais er a law enforcement agency er Belau el uasei sei kid a diak el ngar sei me bo mcheck er ngii. Of course, a klungiolel tiang a diak bo domechedoch er a ta er a ikrab me a lechub e doruul a ngerang, le ng already a kombalii er a Paul Allen a mla osebekii a satellite el mo er a melidiul, e me ng di melai a cheklel a beluulechad er chelechang e omeskid aike el report me a siasing. Me ng tiang a ua el kora dirrek el mle ungil announcement el bla lemeka er ngii er a sideline el uasei ng kuk private partnership el oeak a tia kid el kombalii er a Paul Allen me a Microsoft, e kuk olengeseu a beluu er a beluulechad, e ng di Belau a ua blo el kot el mo nguu a application er tiang. Tiang a mo target er ngii el mo oureor er a sel meoud e ng ongeteruich me a ongeru el buil er chelecha el rak. Ng di daitai by next year e ng it's up and running. E kede omes er ngii for the next 3 years. Sel uriul er tia el conference e Salvador e ng a Belau a ultebedii a ongtil el uasei bo lsebeched el host er tia kid el osisiu el conference er a 2020. Me ng kemiu sel mla ouchais er a rechad er Belau, a bek el beluu a mlo kongei el uasei a Belau a deserve el host er tia el conference er a rak er a 2020. Ak kora mle share el obengkel a leadership me a cabinet er a elii el uasei tia el decision el Belau a mo host a diak el belkul a se ng ungil a hotel er kid me a lechub e ng ungil a restaurant er kid me a lechub e ng kora kmal ua ngera klungel Belau. A uchul me kede mlo sebeched el nguu tia el hosting, aika el tekoi el bla longetmokl a Belau er a mei el lmuut er chelechang. Ng sel urerel a Olbiil er a Kelulau me a rubekul Belau me a fishermen el mla kongei el kudmeklii a marine sanctuary me ng kot el klou er a beluulechad el rokir er a tekoi er a daob. Ng sel urerel a Olbiil er a Kelulau me a rubekul Belau me a rechad er Belau el rullii a kot el shark sanctuary er a beluulechad. Me aika el betok el ungil el uchul el mengereomel a tekoi er a kall me a tekoi er a daob, aike kid a blo lomes tia el conference a se ng kuk mla mo kired el nguu el mo er a Pacific, e kuk omes aike el kora mla ungil mengetmokl, me aike el challenge er tir e ng dirk betok a kired el meruul. Di daitai e sei kid a tia el conference e kambes a mo kired el locha chimad er ngii a rechad er Belau el rokui, a government, me a state government, national, a private sector, a re NGOs, kemiu el chad er a media a dirrek el kmal mo klou a role er kemiu. E ngar er a ta el telael el chad a mo mekmerd, e ng di oumesingd er a rumtechei el beluu el mei a kmal di tirke el ngar er a bab el chad, either ng head of state me a lechub e ngike el minister el oungerachel er a tekoi er a daob me a environment er aike el belurir. Me ng mo kakar a klou el udoud er ngii, ng di a ungil a rengud er ngii a se ng di uchelel er chelechang e a European Union a kongei el mo olengeseu er kid er a tekoi er a udoud me a tekoi er a omengetmokl. Dirrek el betok a resechelid el meklou el beluu el mla ua le kora ungil a rengrir er tia el techall e kongei el mo meskid a bek el bedengel a tekoi er a ngeso er a bek el tekoi. Di sel rengud a rechad er Belau, sei kid a di kired el kuk mo hospitable, sei a kired el melisiich er ngii, mengetmokl er ngii me a lemei a rechad. Aki ousbech er a theme el uaseng beauty in simplicity. Le sei kid a mo, kede mo olecholt el uaseng kede mekekerei el beluu e simple a klengar er kid, alta ng diak kom kie six star and seven star hotel, ng di sel culture me a rengud a rechad er Belau a sebechel el otebedii a ungil successful conference. Me ng kede mo remurt er sei kid e a rebek el chad a understand. Di, I believe we can, kumerang el uasei a bo de locha chimad el rokui el bek el chad e ng sebeched el kudmeklii tiang. Kede dirrek el mla merut e kambes a South Pacific Festival of Arts, kede mla merut a hosting er a Pacific Island Forum, mla merut a bebil er a conference on a smaller scale, e ng di chelechang kede kuk kudmeklid el mo ua tia kid el level er a world hosting, international hosting. Me ng aike kid, ngar er ngii a Olkeriil, somiu el chedal. A next year e ng 2018 e ng Indonesia a mo kuk mo host er tia el our conference. A 2019 e ng beluu er a Norway. E merekong a 2020 e ng kuk mo sei kid a mo techellel Belau. Ki mla muchel el meeting el obengterir a rechad er a Olbiil, elii el ak mo meet er a rubekul Belau me a re governors me a er chelecha el sueleb er chelecha el uriul er tia el press conference er kid. E aki dirrek el mo share a uldasu er a delongeled el rolel a omengetmekled me a planning er kid el kirel tia el tekoi. A dirrek el soak el meketeklii, kambes a seng, since ng mermang er a Pacific, e ng tia di dolutk el kirel a beluu er a Belau. Kede mla mechelii a ureor el uase tiang a mo ua el klokled el conference a rechad er a Pacific el rokir. Me sel office er a Secretariat er a Pacific Island Forum, el dirrek el oungerachel a tekoi er a daob, ngike el Secretary General a dirrek el oba ulekungel el Ocean Commissioner. Me ng sei kid a ua dirrek el mo ta er a organizing committee el mengetmokl el kirel a preparation er tia el tekoi. Me ng uldasu a se kede mo kid el chad er a Pacific a mo host er tia el conference. Me a cherrengelel a beluu er a Pacific a dirrek el mo tobed a uldasu me a ikel omengetmokl me a support el mo uchul e tia el techall el mera er a Pacific a mo successful er a 2020. Me di quickly kung e update er kid el aika el leadership meeting er kemam e ng dirrek el kmal ngar er ngii a ungil information el soad el share. A kot e tia el ureor er a fiber optic cable. Kid a medengei el uase a PNCC a kuk oungerachel a tekoi er a dengua me a service, e ng di sel oeak a llach e ng milkedmokl a Belau Submarine Cable Company, el BSCC, e sei kid a kuk mo oungerachel er tia el fiber optic, submarine fiber optic cable el dongetiut er ngii el mo er a Guam. Tia report a ngar er sei kid el BSCC el uase ng kmal on schedule, e te mla mechir tia el seng el nguu el mo er a Guam. El a te di ngar er a mengetmokl a ikel ua el kora trial run er ngii. E by December ongeteruich me a ongeru el buil e ngii a mla mo kirel tia el mla mo obech e available a service el mei er a rechad er a Belau. Of course, a PNCC a ua el okiak er tia el BSCC, se a soad el meketeklii. A ngerchelel a BSCC a di ututii el mei er a system, e ng di PNCC a mo meskid a ikei kid el bek el bedengel a service er a 2G, 3G, 4G, me a ua internet. Me ng PNCC dirrek el mla mengetmokl er a agreement er tir el obengkel a Docomo company, e sei kid el Docomo a ua bo el kuk partner er a PNCC e te nguu tia el service el merkii el mo er a beluulechad, a beluulechad el rokir sel bla el reach er a Guam. Me ng a BSCC, tia kid a kuk mo ngerchelel connect er sel seng el nguu el mei er a chelsel a Irrai, e ng connect el mei er a Oreor, e osisiu el taem e te mo kudmeklii a Capitol, me ng dirrek el kuk mo ua el ikei kid el, e a ureor a melemolem el omerk er tia kid el service el mo er a rebek el chad. Ng melebedebek e Salvador, kau me a Kambes el uaseng, at some point e kuk invite er tirka el PNCC me a BSCC. Le ng kirir el kaketkakl e oureor. E kuk lemei el ngar er ngii a ileakl el program el sebeched el komakai el oker a betok el tekoi el kirel. A di ungil a rengud er ngii a se everything is on schedule. Me ng a rebek el chad a rruul a ngerechelir e ng kirel tia el system el up and running er a ongeteruich me a ongeru el buil. Sel policy me a lechub e ng deruchellel a kabelment er kid el kirel tia kid el tekoi er a telecommunication. A uaseng ng kirel el mo state of the art, kirel mal mo ungil a capacity er kid el sebeched el uase kede di osisiu ngii me a service el debo er a Guam e kede metik me a lechub e ng Hawaii, state er a Merikel. We have to be up to the state of the standard er a telecommunication. Sei a kot. E sel ongerung el obengkel tiang a uase ng kirel affordable. Ng kirel el diak bo el takai el mo bo luchul e ng ngar er ngii a rechad el mo diak el sal sebechir el afford aika el services. So, kede remurt er sei kid el tekoi el uaseng kede improve e rullii a ungil telecommunication system, e ng di ng kirel melemolem el available e affordable, sebechir a rechad el rokui el chad el take part er tia el telecommunication system. Me ng kora di nguu a okesiul a ta er a ungil chais e ng, I understand e Kambes e ng kora ngar er ngii a a ngecher a rechad er a beluu er a oseng aika el kora mechut el dengua er tir, ng mekera bo lo. Me ng PNCC a mle announce el mer kemam el dirrek el uaseng te mo provide aika el dengua el mo er a rechad, tirke kid el diak el kemiu el ngar er ngii a 4G er kemiu already. Tirke el kuk mla er aike kid el 2G services, e ng mo part er a program el subsidize, ng ua de kora subsidize a usbechel a tekoi er a dengua el mo er tirke kid el, otherwise e ng mocha kirir el kuk omechar a expensive el 3G or 4G dengua. Me ng, I don't know how they're going to make aike kid el regulation me a lechub e ng eligibility criteria, e ng di sei kid a bla el announce er ngii el mer kemam el. Me ng, anyway, overall, e ng ak medengei e Kambes el uaseng ng kmal semeriar a skuul me a hospital el kirel a ua tia el technology, me kid el bek el chad a siobai. Le a telecommunication infrastructure tia kid a ta er a kmal kired el rullii, e ngii a mo sebeched el mera el omekedong a high-end development el mera el beluu le ng required er chelecha el beluulechad. Okay, dirrek el di quickly e ng di update er kid sel energy summit el mla er ngii. As you know, a ta er a mle moktek er ngii a se ng Belau a osiik er a partners er kid er a private sector me a lechub e ng government, e kede rullii Belau el okerdel a dengki er a chelsel Belau a kesengil e ng kede mo ultuil er a renewable energy me a lechub e ng di el a sils er a at least e ng 45% by the year 2025. Ng ua el di el kmedang a 2025, ng di mla mo kirel Belau el oudik el uase kede mekerang e omekard er a klou a part er Belau el ousbech a di el a sils. Se er a bo lemerek sel summit, e ng di sei kid el taem el me lmuut er chelechang e tirke el kuk partner er kid er a ikel kombalii el mla er a Texas el mei. Basically, ng ngar er ngii a EarthX me a Grid Market. A mlo sebechir el brief er a delegation er Belau er a ki bo er a UN. Me ng ngar er ngii a Senator Kerai Mariur er a Senate, me a Delegate Marino Ngemaes er a House, me a, of course, tia el delegation er a executive branch. E te mle tulechotii e Kambes, kau me a Salvador a mera el ungil el satellite picture er a beluu er Belau, especially Oreor. A chelsel aika el real image, real time image er a beluu er Oreor, e ng ocholt a cheduel a blai er a omuchel er a Ngermid el me lmuut er a Ngerkebesang. E meskid a klungel a area er aika el chad, especially aika el meklou el chad el ua cheduel a PCC, me a cheduel a Neko Museum, me a cheduel aika el sports facilities, me a rua track and field. E uase aika el delcha solar a bebul aika el chad, e tia kid a klungel a dengki el dotebedii. E mla cost out er ngii, e mla mo medengei el uase ngera el system a mo er a bebul aika el chad. Me ng te di mle beches el bleketakl el uase tia el 95 el basent a kmal beot a de reach er ngii. Me ng aika el information a rengud te mei er Belau e kora meruul a survey er a cheduel a dersta me a dersta el bla lechub e tirka di ngar er a Texas e omes er a tebtel a obliil me a mekesekesel a obliil er a bek el hang. Me ng, anyway, te mla put together a sei kid el total package me a cost er ngii, me a ouchais er kid el uase tiang a bo dotutii, e ng two things a mo duubech. A kot, a olengel a dengki a sebechel el meriou er a rechad er Belau. Le ngerang, le cost er a operation er a PUC a dirrek el meriou sel bo dousbech a solar el lak domechar a cheluch el deiser me a gasoline me a oil. Me ng kmal ungil a presentation er tir me a ochur el tobed, me a di mle next el ker a uase, me ng ngera el udoud a bo dolab el omechar aika el panels me aika el betok el system. E sei kid e te mlo meketeklii el mer kid el uase, e a lsekum a Belau a authorize er tir, e ng kuk mo ngerechelii el me aika el information e mo a ta er a ikel bek el financing source. Either ng Siabal, Development Bank er ker, me a lechub e ng ngar er ngii sel fund e Kambes er chelechang el domekedong er ngii el uase ng Green Climate Fund. Sei kid a bek el beluu er a UN a mla udoud el kesengil e ng kirel target er a 100 billion. E a funding er tia kid el Green Climate Fund a kirel mo er a ua ika kid el tekoi er a renewable energy. Me sei kid a mo kot el oba el omtechei er Belau e nguu a application er Belau el mo er a medal sei kid el chad el uase ng mekerang e ng mo sebechel el tuobed sel udoud el me ngosuir Belau. Me ng kede ngar sei kid el process, me sei kid el status, e kuk mengiil a tekingel er a next report el uase ng mlo ua ngerang tia el application package er a beluu er Belau. Dirrek el di quickly, e ouchais er kid er a tia el, kom medengei a Vice President a ngii me a Minister, Vice President, Minister er a Justice, Arnold Oilouch, me a Minister er a State, Tina Rechucher. Tirke kid a kuk kora oungerachel er sel chad er a sel team er a beluu er Belau e mengedecheduch er a kabelment er a Merikel el kirel a ikel chutem er a Ngeaur me a chutem er a Ngaraard el ngii a ua bo el kired el olengit a kabelment er a Merikel el uase bo lsebechir el locha a radar er a kuk tekoi er a monitoring er a airspace me a tekoi er a melidiul. Me ng mera el ngar er a chelsel a compact er kid el kired el cooperate kid me a Merikel er a ua ikei kid el mo uchul e ng selbechakl a Belau. Ngii di el dub, missile, ngerang, ngklel soiseb er a airspace el merael el bedul Belau a kirel ngar er ngii a ua ikei kid el radar detection system el sebechel el mereched el detect. Me a lechub e ng skoki el merem a soiseb er a airspace er a beluu er Belau, e ng dirrek el kirel el mereched el mdechemii e ochotii a teletelel. Me ng mirrael a cheldecheduch el me lmuut er chelecha el sils, e sebeched el kuk report a Vice President el oeak a tia kid el team el uase ng daitai a rechad er a Ngeaur a kmal doureng a sulir, tirke el ouklalo er a ikel chutem a kongei el dirrek el oeak a state government er a Ngeaur el uase sebechir el odars aika el chetemir el mo er a tekoi er a klsoldau er a Merikel. Dirrek el beluu er a Ngaraard, me ng dirrek el se required el site, me ng dirrek el government er a Ngaraard, me tirke el ngar er ngii a telkib el chetemir er a chelsel me te kongei. A di mlo medechel a uase aika el chutem ng mo ngar er a teletelel. Kede di odars el di tada, a lechub e ng mo er ngii a sechal, mo er ngii a kede mechar, a lechub e ng mo er ngii a olengil. Me a kot el simecheklii a uase ng diak lungil domechar a chetemir a rechad. Le a chutem a mekreos el kloklir a rechad, me ng becherei e lak doba klisichel a kabelment el kora eminent domain e domechar. E becherei el kloklir, e kid a bai dosiik el uase ng mekerang e mo er ngii a olengil aika el chutem e bai lebo er tirka kid el chad. Me ng sei kid a cheldecheduch el kora mla okedii el mer sei kid, e a Merikel a ua el dilu el uase me kambeskemam a sel appraisal, sel value er aika el chutem el uase kede mengedecheduch a telang. Me sei kid el ureor er a appraisal a mla mo merek, me chelecha el next el meeting er a Vice President me a committee, e te odersii sei kid el appraisal value er aika el chutem. E a kabelment er a Merikel a kuk mo meskid a henzi er ngii el uase me a le uaisei ng locha mo sebechel telang a mo olengil aika el chutem. Di again, a uldasu a uase ng a lengar er ngii a olengil aika el udoud e ng mo er tirka el chad el ouklalo. E me ng diak domerobel el oeak a eminent domain, me a diak di dodars el di tada. Sel JGM meeting a mo er ngii er a chelecha el buil er a ulebongel. e mo er ngii er a Hawaii, me a Vice President Oilouch me a team er ngii a mo omtechei er a Belau el mong. Tia el JCM a ngar er a eungel a compact, tia kede omekedong er ngii el uasei Joint Committee Meeting, a uchul me ng JCM. Eungel a compact, e ng kirel ngar er ngii regularly, le ng ua ika kid el issue me a lmuut el bebil er a tekoi er a ngeso el sebeched el oeak a tia kid el cheldecheduch, e kede odars el mo er a Merikel, me a lechub a Merikel a kuk odars el mer kid. Dirrek el di quickly, kemiu el chad er a media, e dirrek el mla kudmeklii a task force er a tekoi er a klekangkodang, a tourism. E tiang a ngar er ngii a membership er tia el task force a Bureau of Tourism, ngar er ngii a FIB, ngar er ngii a Ministry of Justice, ngar er ngii a Immigration, me a Labor, me a rechad er a hospital. E tirkang a mo dmak e meruul er a ureor el domekedong er ngii el uasei Operation Clean Business. A moktek er tir a mo merael er a chelsel a beluu el omes a ikel bek el bedengel a siobai me a teletael el moktek er kid a se kede rullii a environment me a beluu er a Belau el mo sebeched el tabesul a dousiobai. Me ng a rebek el chad el ousiobai a oltirakl a llach me a ikel kired el meruul. A lsekum kuk ngar er a chelsel Belau el diak moltirakl a ikel llechul Belau me a lechub e ng teletelel a babier er a siobai, e ng kired el sumechokl me ng mo tabesul el mo er a rebek el chad. Dirrek el dmeu a rengud el ouchais, kemiu el chad er a media, er a report er a hospital el uaseng kede mermang er a ongeteruich me a chelechang October 11, e diak a chimo el case er a dengue el mla mo er a hospital. Tia el mlo merek el rak er a buil er a September, e a cherrengelel a buil e ng di mle nine. Me ng kede melechesuar el uase tia el ngar er a omerolel a diak. Di kede, Minister Roberts me a rechedal a melemolem el caution me a lechub e te meklatk er kid el uaseng since ng melemolem el ngar er ngii a chull, e de melemolem er sel teleteled el mengikiid a mauarir kid er a deleualu el ralm el mo uchul e ng omechell a rekas. E de kerekikl el take a precautionary manners el mo uchul e ng mera el sebeched el loserchii tia el tekoi er a dengue me ng diak lluut el mekerokl me a lechub el oberk. Di tekoi er a klekangkodang el dirrek, e sola e a ambassador er a Taiwan a dirrek el uluuchais er a leadership el uaseng mo er ngii a additional el skoki el service er a Taipei me a Belau me ng dirrek er a bek el Sunday. Me ng dirrek el ua bo el sebeched el look forward el mo er a ngesecheklel a ildois er a rechad el tourist el tir a ngar er a Taiwan e mei er a Belau. Dirrek el se er a Independence Day er kid, e ng dirrek el mle oldingel er kid a rechad er a Japan Airline, te uluuchais el uaseng mla mo telkib el betok a repilots er tir, sebechir el hire er tir, e mo fly a lmuut el additional skoki er a Japan Airline. Kim, a mle disconnected e ng ua mlo diak el sebeched el melemolem er tia el press conference, e ng di ng lmuut el mo ungil a line er kid me ng mo sebeched el lmuut el mesa techellel a President el mo melemolem er tia el press conference. Mister President. Oi. Elii a rechad er a PNCC dirrek el mlo sebechir el remenges aika kid el kora frustrations me a disappointments er a rechad er a Belau el kirel a ua ika kid el service el di breakdown, aki kmal mlo ungil ouchais er tir. Me ng te dirrek el uluuchais er kid el uaseng ngar er ngii a ureor el longetmokl, me ng kirel ngar er ngii a taem e ng diak deluut el mesaod aika kid el drop er a line me a kodellel a system er kid me ng. Ak di olengit er a rechad er a Belau me kede kora mo telkib el kilo a rengud el ng there is light at the end of the tunnel. PNCC a mla assure er kid e Kambes el uase te kmal blak a rengrir el mengetmokl el kirel aikang. Anyway, a mle soad el dulii a uase ng mo er ngii a ikakid el ua el additional flights er a skoki el ngar er a Taiwan el mei, me a ngar er a Siabal el mei el kuk oeak a Japan Airline. Kom mla oiuii er a news, ng ngar er ngii a United a mo stop a skoki er tir el ngar er a ikel bebil er a hang er a Siabal el mei er a Guam. Ng di Belau a bo melemolem a schedule er kid er a United el mei, kede melemolem el oureor el obengkel a airline, me aika el ua Palau Visitors Authority, me a lmuut el Belau Tourism, aike el bek el chad er a public me a private, e kede continue el osiik a kora quality tourist el merael el mo er bab, ng diak el bo er eou e mei er a chelsel Belau. With this, Salvador, kau me a Kambes, e di kuchais, smeriid a techellam el kuk di ouchais el uase ng mle ungil a leadership meeting er kemam er a elii el obengterir a mengeteklel a Senate me a House. Me ng ngar er ngii a ikel longetmokl el ureor el bo lemerek er tia el 25 el klebesei el regular session, se ng sebeched el expect el mo sign el mo llach. Me ng betok a ureor el longetmokl, ng di sel soad el di ouchais er ngii er chelechang el uase ng oeak a tekingir a rechad er a Olbiil e ng kede look forward el mo sebechel el sign el mo llach a tekoi er a plastic, tekoi er a plastic el mo rullii me kede mo melemolem omuchel a effort er kid el olengasech er tia el usbechellel a plastic el di berriid er a debel a Taiheio me a dirrek el debel a Belau me a beluu er a Belau. E ng di se Salvador e di kuchais el uase te mla, a scientist a mla meketeklii el uase aika el plastic a ngar er ngii a chemicals er ngii el sel letokas me a lechub el obriid, e a ngikel a blechoel el kmang aikang me a lechub a charm el suebek. E kid a mo kolii sel ngikel me a lechub e kede kolii ngike el charm, e sei a poison el mei er a bedenged me ng dirrek el uchul a rakt. Me ng chelecha el taem e ng ngar er ngii a international effort el dirrek el olengit a bek el beluu me dolengasech a usbechellel a plastic. Me a lebetok a oel, me a chedeng, me a meklou el ngikel el bla dekerel, me a lechub e kede mla ngmai e metik a meklou el plastic el mla er a chelsel. Ng ta er a challenge er a tekoi er a health er a beluu me a sustainability er a beluu el mla mo kired el omes er ngii el uase ng mekerang e dorrob a usbechellel a plastic er a chelsel a beluad me a activities er kid er a bek el sils. Dirrek el sebeched el look forward el mo kirel sel tekoi er a procurement, tiang a dirrek el kmal olengit er ngii a state government me a national me a ikel embassy er a ikrel Belau el uase ka mei me de amend a tekoi er a procurement er kid me bo el kuk el keep up with the times me a reality er a tekoi er a ocheral a klalo. Ngar er ngii sel dirrek el ongtid el mo er tir el kirel a Pristine Paradise legislation, a dirrek el uldasu a se bo el sebechir el kudmeklii, le sei a bo dousbech er ngii e ng ua el kerbai er a development el mei er a beluu er a Belau. Soad el entertain a ikel high quality e low volume. Ng diak el belkul a se kede melai er a 1 million el tourist el mei. Sebeched el di melai er a 150, 200 a lsal kmal betok el telael, e ng di udoud el osisebii a di osisebii ngii me a blal betok el chad el mei er a Belau. Sei kid el high quality, low volume, sei a iuesel tia el Pristine Paradise Palau el soad el nguu el mo motto er kid er aika el merael mei el rak. Okay, aike kid a kuk mlo sebeched el report, e maybe to open, e Olkeriil, a lengar er ngii a soam el chedang, e meched a lak e debesterir a techall a media me loker a ngii di el ker. Sulang President, me a lsoad el di ouchais el kmo ng mla muchel a ongeua el regular session er a Olbiil er a Kelulau, e di report el kmo tirke el four appointment er a president el mo er a boards and commissions a milngar er elii. Me a mlo er a NDBP board a ngar er ngii a Miss Everdil Rechebei. Me a dirrek el mlo milngilt a mlengai a Ralph Moses, a dodengelii el general manager er a Blue Bay, el mlo sebechel el mo er a board er a NDBP, National Development Bank. A dirrek el milngai er a session er elii el mo er a board er a PICRC, Palau International Coral Reef Center, a ngar er ngii a reappointment er a Wayne Andrew, Mister President. Me a Hiroyuki Tanaka, dirrek el mle reappointed el mo er a board er a PICRC. Me kmal mereng a sulir a rechad er a Senate er a mereched el ureor, me ng mo sebechel el mo er ngii a quorum er aika kid el teblo el board. Sulang. Mister Tanaka, e kambes ngike el oungerachel el orurt er tia el Dolphin Park el ngar er a, me ng dirrek el kmal ngii a ua el kora omtechei er a, me a Joe Morita el ngii a tir a owner er tia el Dolphin Park el ngar er a beluu er Oreor. E me ng dirrek el kmal klou a ngesuir a rolel a urerel a PICRC. Dirrek el mereng a sulir a rechad er a Senate er a confirmation er tirka el rokui el mla mo er a board. Ngii a dirk betok a pending er a mederir me ng aika el mera el mei el klebesei e kede kuk mo ouchais a action er tir el kirel a ikei kid. Tutau e President. President, ke dirk mla er a sel trip er kau el mla er a UN el mei. E ke mlo, Belau a mlo sign er sel UN Nuke Ban Treaty. E tia kid el mla mei me ke mla dureklii el mo er a Olbiil er a Kelulau me ng a kesus a kulemes er a session e ng a rechad er a House a mla nguu el tungl a pass er ngii me ng mo er a Senate. President, a question a uasei, sel te mla, a minimum required number of countries a mla sign er ngii, me sel de ratify er ngii e ng mo binding el mei er a beluu er a Belau. Me ng mo er ngii sel treaty obligations er kid. E ak mla mes er ngii e ng ngar er ngii a ikel uasei, ng dirrek el daitang uasei, a beluu el sign er ngii, a ratify er ngii a mo ng ua bo lak el manufacture, me a lechub el store, me a lechub el allow el mei er a chelsel a territory er ngii. Me ak kora omes er kid e uasei, me sel kede mekerang e, se kid el obligations er kid, me sel kuk commitment er kid el mo er a Compact of Free Association er a eungel a Merikel, ng ngar er ngii a kautok er ngii a lechub e ng diak, se kid a question. Me a ungil ker e Kambes, ke mesulang me ng di kbeketeklii el uasei a kot e ng tia el treaty el UN a olengit er a beluu, a bek el beluu er a beluulechad me bo de sign er ngii. E bo luchul e a bek el beluu el longetmokl er tir el mera el mo diak a dokungas me a lechub e ng nuclear er a belurir. Ng soak el ouchais, kede di start e mla kudmeklii a ngerecheled. Le ng a constitution me a uchetemel a llach er a beluu er a Belau a kmal clear el uasei ng diak mstore, ng diak mmanufacture, me a diak mtest a nuclear er a chelsel a beluu er a Belau. E sei kid sel mle klou el part er a ultekngel a compact er a ikel bek el versions er a compact. E a rechad er a Belau a mlo eight el sengkio kung e kede mo ratify er a version er a compact el dengar er a eungel er chelechang. Me ng a uchul me ng sebeched el sign er ngii, ngii el osengel a Belau a diak a conflict me a lechub e ng diak a klautok er a tia el ngar er a compact er kid, me a ngerecheled er a constitution. Sel kora mo sensitive el part er ngii a, of course, a se a Merikel a ngerechelel el defend er a beluu er a Belau er a ngii di el ngerang, ngii di el uldikel el mekemad el mei. E kid a medengei er chelechang el uaseng a klou el dongu er a mekemad er chelechang a sel bo domiich e ng locha ngar er ngii a telkib el part er a kora nuclear, ngar er a ngklel ngar er a chelsel. Me a diall el remurt er a daob. Me sei kid sel kuk tebel er a compact er kid e ng bleketakl el uasei a Merikel a ngerechelel, ng di kid a diak bo dongetii er a Merikel, ngerang ngar er a chelsel a dilliu, ngerang ngar er a chelsel a tamar a bosiu, ngerang ngar er a. A ngerecheled a di uasei a le ngeracheliu el mesebechakl, sel bo el taem el mo sebechakl. E ngii a le ng diak molsiseb er a belumam, ng diak mtest, el ua Marshall a bla letest er a Bikini. Me a diak ko manufacture, diak mrellii a koba er kemiu el mei. Me ng a Belau a uchul me te mle ask er kid me ng mlo one of the first 10 el mlo sign er tia el document a kmal clear a deruchelled el, in fact, ng bai betok el beluu er a beluulechad a medengelii a Kempo er a beluu er a Belau, e kmal medengelii tia el mesisiich el deruchellel a beluu er a Belau el di mla medal e kede uase kid a mo nuclear free country. Diak el soad a ikel dilubech er a Hiroshima, me a Bikini Atoll er a Marshall, me a ikel bek el mla mo er ngii a ua ikei kid el meklou el impact er a tekoi er a nuclear me a dokungas. Me ng sei kid e Kambes, ng kora it's interesting el ke mention er ngii el uase kele ngar er ngii a conflict er a compact er kid me a constitution er kid me tia el treaty. E tirka el sechelid er a FSM me a Marshall a mlo diak el sebechir el sign. E a dorrenges e ng ua el kuk ngar er ngii a klautok er a compact er tir me tia kid el treaty. E me sei kuk ngerechelii el mo smodii e meketeklii, e ng di sei kid er a bo de sign e ng mlo diak el sign. Di kmedengelii tia el issue el dirrek el kmal melutk er a rengrir a rechad er a Marshalls me a rechad er a FSM me Belau. I hope e ng mo er ngii a way er kid el bek el chad e kede ochotii a solidarity er kid a rechad er a Northern Pacific me a cherrengelel a Pacific el uaseng kede dirrek el support er a moktek er tia el UN resolution. A elii a kurrenges a rechad er a House a mlo sebechir el pass er ngii, me aki a Senate a dirrek el kldmokl el mo pass er ngii. Ng dirrek el kora ungil a demereched el pass er ngii, me de ta er a ikel kot el beluu el dimlak di bla de sign er a UN resolution el merekong, el treaty, kede mla mei el lmuut el smisichii a llechud me a kempo er kid el oeak tia el resolution. Finally, e Kambes e di kdu el uaseng kmal kora aika kid a ikel sel de celebrate er a ua ia Independence Day er kid. Tia el dirk merek el sils er kid er a October 1st. E kede mo melechesuar a ngeltengeted me a deruchellel el llechul me kede uaisei a remilluches er a uchetemel a llach er kid. Tirke el framers er a Constitution el mlo sebechir el rullii a uchetemel a llach er kid el uasei a beluu er a Belau a mo ileakl. Even though kede di, even sel taem e kede di mle 16 el telael, kede 15,000. E yet e te mle fight el uasei a Belau bo di ileakl. Kuk kmal di kid el diak debereked er a rebebil er a rechad. Sei a ta er a bo dolechesuar el independence me a ileakl er kid el klukuk er kid a mera el ngar er a cheruel a chimad. E a ongeru el bo dolechesuar er ngii a dirrek el ika kid el ua ungil tekoi el ngilai el osiseb er a chelsel a kempo er kid me a constitution er kid. Me ng sebechel a bek el beluu er a beluulechad el dirk mereched er tir el uasei mekera bo loruul a llecherir, mekera bo loruul a kempo er tir el mo diak a dokungas er a chelsel. E yet a Belau already kede mla rullii. Me ng again, ng kede kmal mereng a sulir a rebek el chad er a Belau, me a organizers, me a rechad el mlo sebeched el kuk kudmeklii a celebration er a mo 23, 23rd anniversary er a independence er kid. Di ika kid a mera el bebil er a olechotel a klengeltengat er kid el dirrek el kired el mo take one day out of the year e mo melechesuar. E Kambes, ak kmal dilu er sei kid el sils el uasei ng diak bo lak a mondai er kid a rechad er a Belau, me a diak bo lak a challenge. Ng di ng klou a temed el mesaod aika el challenge, e ke sa temed el oldanges el uasei ng kede ngeltengat el kirel aika el betok el tekoi. Le ng kede di nguu er chelecha el sils, e a rechad er a Myanmar er chelechang a chemiis a rekebelurir er a uldikel me a klauterebek me a omerob el ngerachel me a power er a chelsel a belurir. A rechad er a Middle East me te ngar er a diall er chelecha el tir me a refamilies er tir el melasem el mo er a Europe, e betok el taem e ng obei a bilsengir me a rechad a mengedub e kaimekmad. A tekoi er a natural disasters, el typhoon me a rua hurricanes me a tsunamis a mla tomall a klengar er a rechad me a beluu. E me ng a debo er a belurir er chelechang, ng diak a rekeblirir, me a diak a delengcheklir. E kid a rechad er a Belau a mesaod a issue er kid el ngoberaod e ng di ng kuk diak el rellid el mo ua ikei kid el kmal mekerior el beluu. Me ng, anyway, I think that's something el every now and then, e ng kuk kired el mera el mo melechesuar a klengeltengeted el uaseng, thank God we're a Christian nation. Sulang, Mister President, kora milengedecheduch el ouchais sel partnership er kid me a ikel bebil er a chad el osiik a rolel e kede achieve er sel 45% el renewable energy er a by 2025. Sei kid el partnership er kid me sel proposal er tir a sorir el submit el meruul er a, osiik a rolel a ngeso er a udoud el me mengedmokl er kid el kirel tiang, sebechel el mo er a ikal siobai me a dart el chad, el mo er a blil a dart el chad, me a lechub e ng kuk di mo er a ikel meklou el tatemono er a beluu er a Belau. A solar panels a kmal lousbech a meklou el basio, le ng the more solar panels el om ngai el locha er a cheduel a klou el blai, and the more power el mei. Ak di ochotii a chimo el successful el okesiu el tiang el ngar er ngii er a chelsel Belau er chelechang. Sel gymnasium el ngar er chelechang er a Meyuns a obo er ngii ng chelad er a solar power panels. E a energy me a lechub e ng power el otebedii sei kid el auditorium a kuk klou er a lousbech er ngii a rechad er a chelechang el omekard a dengki er a chelsel sel gymnasium. Me ng ua el ngar er ngii a klou el credit er tir er chelecha el er a PUC. Ng bai a matter a power el nguu el msa PUC er a bai lousbech er ngii. Me ng ngar er ngii a ua el credit er tir. Me ng sei kid el klungel a buildings a sebechel el mo uchul e ng diak el belkul a se ng bek el blil er Oreor a kired el omelechai a panel er a chelsel. Ikel meklou el ua a rua audit, PNOC gymnasium, bo lecherrungel el rokir e ng kuk mla orrekemel a kuk tela el blai el mekekerei a cheduel. Me a ngar er ngii a ikel private el buildings, ak mle mention a Neko Museum, se private. Ng di ng sebeched el mengedecheduch er a ownership er a sel blai, te locha dirrek el kongei el uase, bong, mrellii a cheduel a tia el building el mo solar, le ng ngosuir, ng mo diak a harau a dengki Neko Museum, e dirrek el help el kuk keep a renewable energy power el mo er aika el obliil me a bebil er a tonari er tir. Me tiang a win-win situation el mei er a mo kekerei cost er a government, mo kekerei cost er a rechad er a beluu, mo kekerei cost er a siobai, e mo kekerei cost er a operation er a PUC. Me ng sei kid a teletael. Sulang, Mister President, e a mo ulebongel el question a media e. Te ngar er ngii a rechad el kora di olengit el kmo ng diak el sebechiu el mo olengit er a President me a sebechel kora mengedecheduch er a rechad er a Olbiil el follow up er sel proposal er kau el kirel a minimum wage el lmuut el mo er bab. Uaisei, se e dirrek el ta er a ikel el proposal el ngar er a medal Olbiil, I understand that e dirrek el ngar er ngii a commitment er tir el mo oureor el kirel. We'll continue to stress er a diak di el minimum wage, me tia el Social Security increase er a $50, se dirrek el soad el lmuut el omes er ngii e lmuut el ngar er ngii a techellel a increase. Dirrek el soad el lmuut el omes er a tia el pension plan, el lmuut el mo er ngii a techellel a additional udoud el mo er ngii. Me a dirrek el pension plan bo lsebechel el diak di el pension plan er a rengar er a ureor er a government. Pension plan el dirrek el mo include er a rengar er a private sector me a re individual business owners. Le ng sei kid a moktek er a caring government e Salvador. Kede mesaod a development el mei er a Belau, me a business investments, e ng di ng uldasu a se kede improve er a economy le ng kirel a benefits el mo ruebet el mo er a rechad er a Belau. A kuchais er a issue er chelecha er a Malta, tirke el chad er a Malta er chelecha el ngar er a leadership, a kmal di mle beches el uase, a Malta a mla mo kedeb er tia el klungel a development el mla mo er a belurir. Belkul a se tirke el 400 el telael el chad er a Malta, aika el development me a ngerang er chelechang a melutk el kirir a benefits er a rechad el diak el chad er a Malta. Ng mla mo, me ng expensive a tekoi er a ralm, me ng di diak di lomengim er a rechad er a Malta er chelechang. Te omengim er a betok el chad el mla nguu, me kiei er a Malta e nguu a Malta el mo ua el belurir. Me ng dirrek el mo touch er a ta er a question el dirrek el bla doker er ngii el uase when is enough enough. E tia kid sel mo iuesel a policy er a Belau el uase kid kede develop er a Belau el kirir a rua tang. Kede develop er a Belau el ngar er ngii a ruebet el mei er a rechad er a Belau. Kede develop er a Belau e mengereomel a Belau le ng mera el ngar er ngii a lengesuir er a delengcheklir a dersta me a dersta el chad. Aike kid a kumdasu e ng question me a lechub e ng policy decision el kirel ngar er a rengrir a rebek el mengeteklel a beluu er a Belau, a rubekul a Belau, me a rechad er a olbiil er a national, me a re governors, me a rechad er a state legislature, me a rusiobai el chad er a Belau er a private sector. Kede mekerang e omes er tia el Belau me ng melemolem a omerolel, e ng di diak a chad el mo choit, a diak a chad el mo diak el benefit er a tia el tekoi el domekeroul er ngii. Okay? Sulang, Mister President, kuk mle kid a question a me diak el merkau e sebechem el mo program. Me a da bo dosmerii tiang e, tia kid e. El chelsel se kemiu el chad er a media ng dirrek el soad el kmal recognize er a Marion Kual er a Harris Elementary School, me a Jones Temengil er a Bureau of Aviation, Oferia Setsuo er a Public Health Nursing, a Kemi Kaleb er a Bureau of Agriculture, me a Lieb Bells. Kang a Ochelam el mla, ta tirke el mla accepted er a military, Salvador, me ng kuk ta er a ngelekel Belau, tirke el mle teai, a lak el uid e te mle teai el dirk mlo inducted, Vice President Oilouch a mlo er a ceremony er tir, e te mla mengilt el mo er a military, me te di mengiil a tekoi er a babier me a transportation. Anyway, mo er tirka kid el betok el sils er tir er chelechang, e kede congratulations er a personal holiday er tir. E kom kmal mesaul er tia el techall, e de kuk domes er kid er tia el merael mei el Sunday er a press conference. Sulang.